La fogata ha tenido un crecimiento gracias a los productos que tenemos, a la atención al cliente y al amor que le ponemos al trabajo. Estamos ubicados acá en el Triángulo, en Caucasia. Nuestras especialidades son las hamburguesas. Quisimos emprender y entonces pues en la casa hay un parque, entonces ahí empezamos con el proyecto. Sillitas de rima prestadas, mesitas prestadas, ollas, todo fue prestado. Y así arrancamos, con una ilusión y con muchas ganas de trabajar. La gente pues le gustó el producto. Fuimos mejorando la carta, fuimos mejorando los productos. Es importante la Cámara de Comercio porque nos brinda asesoría. Dieron cursos de fotografía y a nosotros nos interesaba tener ese conocimiento en fotografía para aplicarlo a los productos que nosotros vendemos. Hicimos mucha publicidad, gracias a mi sobrino él le gusta mucho eso. Nos movemos con eso, con la publicidad y también el producto que gustó mucho. Casi siempre estamos innovando productos, mejorando los productos, las salsas, la calidad del producto. Entonces yo pienso que eso es un plus que a la gente le gusta. Nos encanta que la Cámara de Comercio nos haga estos reconocimientos porque esto nos da más ganas de seguir trabajando y avanzando. Por dar a conocer nuestra gastronomía y generar empleo en el Bajo Cauca, soy un empresario modelo.